1000 lire al metro quadro, capissi? Mi no poso acetare. E ora, avanti. Me scusa, comendador, mi go dato istruzioni affinché il felino fosse preso, catturato e soppresso. Personalmente, ghe go dato proprio l'incarico a Dino, el portinaio e fatorino, parché ghe pensase el. Ma... Bravo avocato, ora zughemo a scaricabarie, no? Mi ghe lo digo a lu, lu ghe lo dixe a Dino, Dino chisà a quanti altri che ghe lo gavarà dito, capito? E intanto el gato xe fermo là in mezo a strada, che fa el beo e el cativo tempo, i afari su sto uficio va a finire a baracca. Sì, ma me scusa, comendador, se io seguo il felino, chi xe che segue gli affari all'interno dell'ufficio? Avocato, forse no se ghemo capì. Finché no vien ciapà el gato nero, de afari su sto uficio qua no se ne fa altri, go capìo? Avanti. Me scusa, me permeta, comendador, volevo farghe segnalare questo, e cioè che anche a 1000 lire il metro quadro l'affare Pacella sarebbe molto e sicuramente molto conveniente. No, no. E questo